باب 321 كرياد الصالحين النهي كو هادوغول هادوري عن مخاطبة الفاسق ga yewtudugol e fasiqeji wal mubtadi e waɗo bid'a wana hay ma ko nandata ɗum be sayidi e sabu kohojo wana hay be sayidi ni wondude e kohojo hoorejo yewtudugol e hoorejo e fasiqeji e waɗo bid'a wana hay ko nandata ɗum an burayda radiyallahu anhu qala rasul sallallahu alaihi wasallam la taqulu lil munafiq wa tanwi an nafiqi sayyidun kohojo fa innahu ko woni in yakku solat ka sayyidan ko hojo faqad askhatakum awa haray tikkani on rabbukum jomma so jalla onon son jodi kata ya ko nafi ma fasiki woni ko hojo modo haray Allah tikkani on rawa Abu Dawud bi asnadin sahih e tugorde sellende ko dum woni ko rabbide ko nafiqijo ma fasikijo ma do bidata noddi mo ko hojo hay ko dum anna ya jabna ya rekuni wallahu ala